Khajani takhuk tei bukhuk song, chwng o jaga o atta para, atta para o swngmani kunu jaga phano manwi kwmamani kwrwi. Kintu bazar o swngkha okra rokno, teibo swngkha, wngkha boyos gwnang rokno swngkha, khogwi mano, mano hwnwi ulta okra rok se khokdi, khogwi mano hwnwi phwrwngwi tongo. Hai phano chwrai rok kha sijak, khokmani chaya, obo chaya. Siri siti o khoklaimani tong phano, agini borok chaya khlai khe chwng tabuk chaya khlainai diba, he deba? Je kaham no ma narwknai, hamya no khe agi o khlai phaimani phano kaham khe chwng tabuk narwk lainai. Agi o bul khlai phaikha hwnkhe chwng bul khe de tongnai ba. Hai diba? Agi yaphango siri siti o khoklai phano chwng tabuk khokya ta. Khokmani jinis hasa hamya, kintu je kuno waisa chakha hwnkhe drug rok phano ekbar nakha teisa nanani muchungo chini borok. Nisa chakha hwnkhe bo chuwak nwngkhe bo teisa chana muchungo. Obo haino waisa khoknani sujuk mankhe chwrai rok bo khogwi lab man ari pun kotorma khogwi twi phai mankhe abono 500 khe phalwi rwkhe lab man bwlasa tangna nangya se buini khogwi mano. Abo hai rok kwbangma effect wngwi thango. Haini bagwi chwng omo hai tomung hamya twrwk twrwk khokma rokno, twrwk twrwk o khokma jinis jeta hamya. Ang khe sana muchungo baksa ano chajakya rok wngnai, tabuk ang kok sakha hwnkhe. Siri siti o jesa phano hamya khlai phaikhe khokma jinis, tanma jinis, musuma jinis, montro. Je hamya no khe chwng ma khibnai, kaham no khe ma narwknai. Khe baksa khe sao, agi si yaphango chwng khlai phaikhe ba tabuk khlai lainai ta. Agi se khoklai wngkhe tang chwng tabuk khoklai. Agi sikok khe chwng sikoknai. Agi dagai bo khe chwng dagai bui chanai hai da. Obo hai kheno. Nwng ma, nwng paro. Kuno phano kwta kama, hani mes kongsa phano kwta kama sakali. Kwmaliya, takalai. O hojagiri wngya sini se, ani punjua masa kwmakha. Ga ani bwsani puma gabi masa kwmai thangkha. Abo khe original sikok ta? Hojagiri. Sikok original wngthung, original wngthung. Hoka mane bo sikok no. O hojagiri ni khe kuno phano kwla kwmaliya. Nini tha bo khokjak liya, nini swtwi bo khokjak liya, bebak khokjak liya ta, takalai khe. Boni bagwi no hambai rwlai sino. Nwng bo hambai rwdi, ang bo tini hambai rwano. Hojagiri lai phano kwbangma borok okra rok khokdi, khogwi mano, khok phano bichar wngya, khogwi mano hwnwi sa phano chini chwrai rok, chini sikla rok, chini sak baksa rok, chini okra rok, baksa kwbangma kha sinai kwbang tabuk naikhe khoso khoknai se kwrwi hwnkhe atta para o thepung thaisele khokjaknani tongo, thalik thaisele khokjaknani tongmani agi nai hwnkhe. Kintu tabuk buma bupha rok phwrwngmani bo kaham, chwrai rok bo kaham. Koyek jona si tabuk drug chanai chuwak nwng kobor baijaknai rok. Drug bo chanai lak lak kwrwi kho chini yang. Hwnkhe o tabuk chini obo o khoknai kwrwi agi do khoknai rok chwng chwrai, thabusuk wngkha thalik rok, mwkhwtwng rok, kwbangma khaklok rok, amo khe chwrai rok dol dol khoklaima nugo. Chwng tabuk komorok komorok abo hai rok khokma nukliya. Tam sanai. Thailiyo takalai. O chwrai rok je khokya rok no tam sana muchung da sagadi. Khokya rok ba kaham no ta hwno, kaham no wngsinai ta borok ba. Chwrai teisa bwskango chwrai rok no khokdi hinwi da dagina muchung. Borok abdi ba khokdi ba hwna muchung nani kaham se wng thang bai di se ma hwno. Hojagiri phano chengra phano khokdi hinwi sana muchung. Muchung ya, abo hai se muchung ya. Khokjak no se kiri tongo, borok hai ba sanani. Haino tongthok phano ta khoklai di hai da. Khokma jinis hamya da. Waisa khokha hwnkhe, loi hwnkhe, ulo teisa bario. Abo hai khe khokhai loi wngnai. Buma bupha agi chwng samano khwnamani. Nogo buphani thani rang khokte, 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 khokte ulo sikok kotor no. Khogo. Nini chakumra wngthung, khakulung wngthung, bebak khogo agi. Tabuk khe khoknai kwrwi kha. Bebak tabuk le sibai khe bla agi. Chwrai rok se ulta si tong sio, okra rok se khokdi hinwi daginai rok se ulta si wng tong bai sio ta na. Hwnwi se ma tong sio. Tabuk hojagiri phano manwi khoknai kwrwi kha hwnwi se ma tong sio. Thulai man na? Takalai muktwrwi sa thu se. Ulo se bachai punrungkho naio. Musu mwrwk liya ta? Mwrwk liya. Hambai hinkhe. Hwn bagwi joto chwrai rokno hambai yapharsi nwng joto sikla tongnai rokno khokliya ni bagwi. Bongno bo ang bebakno no kaham wngdi hinwi ang bo sai tongkha. Khokya ni bagwi bo hambai. Khokya ni bagwi bo hambai. Belai kheno hambai. Borok khokya tongmani bagwi chwng muktwrwi kaham khe twi man ta. Khe aswk pailai sinai ang kaisa se o jaga khokjak kha hinwi tisana phaimani. Prai chwng 2 ghonta hai guri laikha na. Kunu jaga phano khokjakmani kwrwi, mani bagwi hambai. Obo hai ningdi, bui khogwi, okra rok khogwi mano hwn phano ta khokdi, chengra phano ta khokdi. O hamya samungno tei ta khlaidi, ang khe sana muchungo. Mani bagwi tini bagwi aswk laisinai, jotono hambai. Do, bumung sari sida ko? Ani bumung de Banu, Banuti. Jamatia. Jamatia ya. Kaipeng. Kaipeng buya. Debbarma. Debbarma. Hambai ko do. Da, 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 hambai ko. Tini bagwi aswk laisinai, hambai.